Usuarionan di 24ora.com, kinan nos ta cu Alejandro Arrow, nos ta den Alex Barbershop. Nos hoy pa di un caso cu a tuma lugar diamars siman pasa. Señor Alejandro Arrow, conta nos kico tabata e situacion cu a sucede. Loke a sucede ta cu no ta ami cu a haci'e, anto nan ta keriendo cu ta ami haci'e, anto cu nan mester a informa bon cla ken ta e persona cu a haci'e. Kico precies a pasa pa nos refresca memoria di tur hende? A pasa cu e meneer a baha e auto, el a bin cu e cu un otro mucha homber, pero e otro mi no sa di dje, anto un si mi a reconoce, pasobra e sa bin aki nan tin bia bin corta cabey, anto ora el a baha, anto el a puntra mi pa e doño, esun ta encarga di barberia, anto mi a bisa cu e no t'ey, e ta bin despues dies ora, anto e ora ey mi a wak el a bay set na e machine di swipe, anto djey mi a puntra ey ki bo ta haci, anto ke mi a di no. E sa kaba, el a bisa ku Alex sa kaba. Anto e ora ei, di di esei mi no sa ki riba kiko e ta hasiendo. Anto dor di na polis pa bin haña sa ku ta kachi hòrtá di swipe. Anto p'esei polis a yega akinan, anto na el a puntra ta ken ta e persona ku a bin akinan. Anto e ora mi a bisa si, tin dos persona ku a bin akinan, anto un di nan a pasa swipe. Anto e otro mi no sa ken ta, anto un ku mi a rekonosé. Anto djei nan subi outo nan bai. Anto ta djes ku mi keda tres padilanti atrobe ku e no ta ami ta esun, pa hende por kere, pa nan por daña mi nòmber, unda ku mi bai pa nan wak mi ku mal kara kerendo ku ta ami a hasié. Esei mi keda trese. Ken ta e persona ku a pasa e kara? Bo konosé? Kiko ta bo relashon ku e persona aki? Mi konosé komo Benam, nan ta yama mi Kòrsou, pero su nòmber mes mi no sa. No, mi no sa unda e ta biba, nada. I kon bin, kon el a yega na e mashin? El e mashin tabata den boso poder, etcetera? No, e mashin tabata buta net e banda e kahera, anto el a kohe, anto el a pone riba e mesa, anto djei el a pasa e kachi. Abo keda detení kuantu dia mas o menos? Abo a detení komo seis, awe mas di seis dia. Awe pasá? Si, awe mi a sali. I awor aki kiko bo ta bai hasi? Kiko a abogado splika bo? Kiko bo mes ta bai, bo ta ainda sospechoso? Kiko recherche mes a bisa bo? Bon, nan a bisa mi ku nan sa bera ku tur kos sali na na kla ku nan a wak den videokamera, tur kos ta klòp, lokual ku mi a papia i tur kos ta kuarda den videokamera tambe. Ke men nada no a wòrdu mira den kualke forma. Bo mes a yega di pasa den un situashon similar? Bo mes ta a yega di ta sospechoso di hustisia? Bo ta haña awor ki ta fastioso? Bon, promé bia mi a pasa den un algu asina aki ku sin spera sin nada. Anto ku Mi no ke pa hende por pensa ku mi ta den mi ta den un tipo di hende asina ei. Awor ki kiko bo mes lo hasi? Bo tin van plan di papia ku abogado bai e sigui pa aclaria bo nomber? P'esei mi kier a bisa boso na na padilanti ku mi kier a papia ku boso pa e hendenan no wak mi na pa nan no kere ku ta ami hasi pa nan por limpia mi nomber. Anto pa mi nòmber por sigui kana manera mester ta, manera debe ser. Aktualmente bo no ta sospechoso mas den nada? Mi no ta sospechoso mas. Anto e persona mes ku a hasié, esei nan ta riba dje, riba e kaso ku nan ta buskando. Danki. Danki. E ta pues Alejandro Arrow kontando su banda di medaya di lokual tabata siman pasá djamars ku nos a raportá riba 24 ora dot com. Nos plataforma semper habrí pa komunidat ekspresá nan mes nan inkietudnan i tambe nan banda di medaya ora tin kasonan manera ku a presentá ku señor Arrow. Alexander Ruiz ta propietario di Alex Barber Shop. Nos por kombersá kuné tambe pa e duna su banda di lokual ta e situashon ku a susodé djamars siman pasá. Señor Ruiz, konta nos di bo banda tambe kiko a pasa kinan. Nan ta papia ku e mashin a wòrdu usá, e ta den bo, e ta den boso negoshi. Sí, wak, e mashin a wòrdu usá, sí bèrdat, pero e momento ku nan a usa e mashin mi no tabata tei, nan no a komuniká ku mi tampoko ku nan ta bai usa e mashin, bo komprendé? Ale Kòrsou wordo husá djis gañá dor di e kliente di nos. Bo komprendé ku el a bin mainta tempran buska mi persona pero e no haya mi. Si e lo a yama mi riba telefon, kasualidat di Dios mi telefon tabata djis kortá. Bo ke men mi no tabata tin komunikashon e momentonan ku nan a hasi e huso di e mashin. Bo komprendé? Ke a pasa e gai adentra pregunta pa ami, pa mi persona. Kòrsou a bis'é ku ami no tabata tei. El a prunta pa e mashin, pa e husa e mashin. Kòrsou a bis'é dikon, el a bisa ku ya ami sa kaba. Kuenta ku ami no tabata sa nada, bo komprendé? Mi no tabata sa nada, nada sobre nada mes di e husamentu di e mashin. El a suai e karchinan, bo komprendé? Mi no sa kiko tabata su pensamentu di raspa kuatro credit card mesun momento, el a suai kuatro credit card pasobra el a aparesé den e report di e mashin, bo komprendé? No ta ku manera nan a konta den e notisia ku nan a nan a yega i hasié kaba. Ke men e ta e mesun dia, e mesun momento nan a swai kuatro credit card di e mesun persona tambe. E tabata un e doño e mesun persona ta doño di e kuatro credit card. Bo komende? Ento e ora ei e problema bin pa Kòrsou i pa mi persona sin ku a no sa nada di kiko tabata pasando den e momento si ta un credit card hortá ni nada para el estilo. Bo komende? Esei so mi por deklará i e gai a wordo husá djis di e konfiansa ku e konosé gai. Bo komende? Anto mi ta bisa tur hende tambe no bai tampoko riba loke bo ta skucha di biaha pasobra tin biaha bo mester djis bai un tiki mas leu di kiko ta pasando di bèrdat. Bo komende? Pasobra bo ta bo por husga un hende asina pasobra mi a wak hopi hende ku a komentá papia hopi malo anto papia malo di mi tambe. Bo komende? Mi no a bisa nada pero promé ku bo bai bisa algu djis Prunta of warda pa wak kiko e realidad a pasa. Bo comprende? Cuatro sumanan tabata meun sumanan, nan ta suma grandi chikito. Mi ta kere ku e gai a purba tur e credit card bo a kua di nan ta pasa. Pasobra tin bia bo por tin un credit card pero bo por purba nan, si e no pasa, bo comprende, esei no ta sirbi e, pero tur a pasa, cuatro credit card. Tabata cliente cerca bo e momento ei, el a pela anto el a bin swipe. No, no a pela e momento no tabata tin niun hende, p'esei mi a bisa bo, te mainta tempran e ku a pasa.